Свой 60-летний юбилей отмечает заслуженная артистка Крыма, балетмейстер крымско-татарского фольклорного ансамбля «Крым» Назире Эмир. На сцене друзья, коллеги и ученики Назире Ханум. Nazire hanımnen beraber 26 yıl çalıştıq, baletmeyster, kontsertmeyster olaraq. Ve bilesizmi, men Nazire hanımnıñ yanında özüme daa bir zenaat qazandım. Çünki Nazire hanım büyük, bütün yüreknen öz ustalığınen paylaşa. Nazire hanım öyle bir sırada tura bizim belli baletmeysterlernen, Üsein Bakkal, Remziye Bakkal, Münir ağa Ablayev, Cemile hanım Osmanova ve elbet Nazire hanım Emir. Qaytarmada beraber çalıştıq. Soñ bizler mında Qırımğa kelgen soñ, biz onı Qırım ansambline davet ettik ve beraber Qırım ansamblinde çalıştıq. Bizden, Cemile hanımnen ve menden çoq şeyni ögrenip aldı. Oyunları pek meraqlı ve manalı. Elbette, duyğularımız pek tekrarlanmaz, çünki bugünki kontsertte acayip bir oyuncılar iştirak eteler. Tekrarlanmaz bir toplum mülkün aytmağa, çünki bu toplumda şimdiki zamanda em çalışqan, em de çalışmağan adamlar Qırım ansamblde oynaylar. Mıtlaqa episi horeograflar toplaştı bizim baletmeysterlerimizni hayırlamağa. Я хотела объединить руководителей коллектива и показать преемственность поколений. Я за многие эти года, многие ребята работали в ансамбле «Крым», по тем или иным причинам они открыли дальше свои коллективы и дальше развивают нашу культуру. Для меня танец это действительно должен нести какую-то драматургию, идею, историю. Если движение под музыку, это не танец, это ритмика. А чтобы поставить танец, танец должен быть спектаклем.